Ya buat mempelai ya, semoga berbahagia sampai anak cucunya. Amin amin ya rabbal alamin. La ilaha sibuk orang lah masih cando si rambut kusut cando pandang salah Pak itu cinta kasih kadi jameh kok putus janda pandang salah Pak itu cinta kasih kadi jameh kok putus dadanya jauh sayui kantoh padati di ujung malam rasuh kaluku jatuh joati nan barang bukan darambau jatuh beulah janji di mulut mani buayan saya nan sakit juo dah luko juo nan mana ngubengkan ya oke, dengan judul Padiah di Seso Janji ya. Malah nan jadi padi nyuluko karena sambilu indah sapadi hati dan kini di Seso Janji padi nyuluko karena sambilu indah sapadi hati dan kini di Seso Janji dah jauh sayui kantoh padati di ujung malam rasa kaluku jatuh joati nan barang buikan darambau jatuh dek ulah janji di mulut mani buayan saya mana sakit juo nah luko juo nan mana nguengkan
Ya. Mantap buat tangannya Ibu. Iya, oke.